OMS, UNFPA, UNICEF realiza workshop nasionál de ezaminasaun JIA no protokolu kuidadus antenatál, CAN, kuidadus pós-natál, KPN, no polítika Parlamentu Família ba profisionál saúde parseirus relevantes. Serimónia workshop ne'e realiza iha salaun Mauhoka, Dili, segunda-feira, loron 12 fulan Dezembru tinan ne'e, ho objetivu atu hamenus mortalidade. Inan sira presiza simu kuidadus antenatál mínimu dala haat, no presiza partus ho seguru iha fasilidade saúde. Vise-Ministru da Saúde, Bonifácio Maukoli dos Reis hateten, matadalan nasionál kuidadus antenatál no kuidadus pós-natál uluk hahú hetan matadalan ne'e husi OMS, ne'ebé eziste iha Timor-Leste, ne'ebé sei implementa iha territóriu Timor laran tomak. Hetan matadalan ne'e husi OMS ne'ebé eziste iha Timor-Leste, ita implementa iha territóriu laran tomak, liuliu iha fasilidade saúde, iha kuidadu saúde primáriu sira, postu de saúde, outreach, iha fatin outreach nian, fasilidade saúde mak postu de saúde, sentru saúde, sentru saúde internamentu, até Hospital Nasionál Guido Valadares. Agora, iha mudansa ka lae? Sin, iha mudansa. Uluk ita iha matadalan ne'ebé eziste tan husi OMS, ita utiliza iha vizita dala haat. Mínimu inan isin-rua ita halo vizita dala haat. Ne'e mak ita koñesidu ho K1, K2, K3, K4. Maibé iha mudansa de livru ne'ebé ke hetan aprovasaun i lansamentu iha Fevereiru 2021. Ne'e maka iha vizita da mínimu dala ualu ba isin-rua ninian. Portantu, ninia definisaun, vizita dala ualu ninian, atu hatete de'it katak pelumenus inan isin-rua ida, tuir matadalan ne'ebé ke kuidadu antenatál ne'ebé iha, katak inan isin-rua ida mínimu ita halo, sira mai vizita fasilidade saúde, ou pesoál saúde sira halo outreach, outreach ne'e bele vizita uma liuhusi unidade saúde da família, o mínimu inan isin-rua ne'e tenke hetan kontaktu ho profisionál saúde sira. Aleinde ne'e, dadus ne'ebé eziste, dadus ne'e kolabora ho Gabinete Polítika Planu Kooperasaun. Liuhusi kooperasaun ne'e, konsege prodús dadus husi Janeiru to'o Setembru tinan 2022, dadus kuarta primeiru to'o kuarta terseiru. Rezultadu dadus husi CAN ninian, hahú husi kuarta primeiru to'o segundu iha tinan ne'e, hatudu progresu ne'ebé di'ak. Hanoin katak dadus ne'ebé ke eziste, dadus ne'e kolabora ho Gabinete Polítika Planu Kooperasaun, Señór Narciso ninia fatin, Departamentu ES, Sistema Informasaun Saúde. Atu hatete de'it katak ita konsege prodús dadus husi Janeiru to'o Setembru. Signifika katak iha kuarta primeiru, segundu, terseiru. Husi kuarta primeiru to'o segundu Setembru, rezultadu CAN ninian ba tinan ida-ne'e, 2022, hatudu progresu ne'ebé ke di'ak. Progresu di'ak, hanesan ohin ami ko'alia, katak husi target ne'ebé ke ita iha, iha 27.440. Ba iha vizita primeiru ka K1 ninian, ita konsege halo atendimentu ba inan isin-rua husi alvu ne'ebé ke ha'u mensiona, iha 11.956. Signifika katak ita konsege atinje 44% husi target ka projesaun ne'ebé ke ba tinan, inan isin-rua ba tinan 2022. Agora, ida fali tan, ita konsege inan isin-rua ne'ebé kontaktu ho profisionál saúde sira ba dala haat, ita konsege iha 16.042. Signifika katak ita atinje 58% husi inan isin-rua ne'ebé ke sai hanesan ita-nia target ka alvu ba tinan 2022. Partisipa serimónia ne'e, Doutór Arvin Matur, reprezentante OMS ba Timor-Leste, Precia Arifin Cabo, reprezentante UNFPA ba Timor-Leste, Doutór Bilal Durrani, reprezentante UNICEF ba Timor-Leste, no mós partisipante sira seluk. Reportajen Marciana Amaral, Febriana dos Santos, Televizaun Timor Post.